Bubagrani kaisa dofani boya, kaisa bosongni boya, kaisa tongkathani boya, bubagrale jotoni bagwisi. Hasteo khorok sara charchibri bubagrarok hannai langka, pusi langka. Bubagrano joto dofani borok mutaibe baksa manibo borom bilai phailayo phiaba hodawo tabuk jora slaijamo baksa borokrok borom prinani pogi thangka laibumorok pogi thangjak. Abo haino mangpli salthegui nugui tongo bubagra bosongno je khok phayo je sara musungo sanairok salai tonglayo. Tiprasa hakotor habangbai agreement khaimani simino eba bar hakotor habangbai join khaimani simino Tiprasarok bisi kedengma rombai manthai soktaibai seblejaka seb sabrok mandiya birmano tebo klaibaika. Aboni bagino bubagra prosecution maniko Bahadur Debarma Tiprasafano fiogna bagai manthai soktai kifili manini bagai Choba Khaina chengmani khorang tisana chengmani. Phiaba Tiprasarno siklarokgui tonina musungnairok kwbangma tongo hodawo. Jorauke amra Bangali jorauke juda juda thengrang bodol bubagra bosongno boromriya khok sitra sawo. Abo haikino thanai kedegma jora sikangbo bubagrano rajbari bisingo choboi toninai ongkhoriya hini kok kasamani. Abo haikino kaisa koktoma bulayo bubagrano bwskangni 5 December salmari eba 5 December salmari wo rajbari bisingo choboi toninai hini koksil chamong kasamani. Bubagrano rajbari bisingo choboi toninai hini samani partimoti koksara thangai borom granang MDC koktoma thonai bwskango borom granang MDC Runel Debarma Saka Tiprasa Siklarokbo SiklarokMathiya kani Tongya sikangobo obo hai Bubagranti khok sitra sajaka hanang phirang sajaka chobnani hini rajbari wo phiaba Tiprasa Siklarok jora thrino Bubagrani bagui Choba Khaina bagui Tiyar Tongo okok Saka Covid news dangdongka jodi Covid news sangai sang youth sobsomai ready sang youth rajbari jodi boro gerot Khaina ke sang youth Khaina no churi kantongya asuknya sang ready injak no Khaina itu amoni skam boro ekbaram dike warning rizak apro sang ready tabuk sang ready buskang future sal buskang salo sang ready tongai Bubagrani protection sang youth ni yagono tongo sang youth Bubagrani kulu sobsomai tongnai sang youth Bubagrani kulu tongai sang sobsomai bono kini Choba sang phan krak khai bono buskang salo kublai khini the youth logi tongai. Question.